أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على حبيب رب العالمين، نبينا وحبيبنا محمد الأمين، عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. علمنا اللهم ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نعمة الإسلام. Ye darsa yatru ya leo, أي نذكر نعمة الإسلام, ngarivumbuwao holiho nde ze neema za Usilamu. Ika ngamwesheleyao watukufu, harumwa ye darsa yatru ya mwando, rionesa hadithi ya Mtrume, صلوات ربي وسلامه عليه. Mtrume wakati yerewa ye aya ya Qur'ani, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamwambia ukaya, وأنذر عشيرتك الأقربين. Rionesa ukaya Mtrume صلى الله عليه وسلم haundjilia wandru wa Maka, ngapvo yawapara ye madzina, ngapvo yawapara heze kabila. Hadja hawambia mirongozi mindji. Mengoni mwa ze ndrongoo yawambia, ndo ukaya hawambia, ho mwisizo nahe mirongozi yahahe, hawambia ukaya, والله لتموتن كما تنامون. Ngamdjo hufa hama nde namna msiuhao. ولتبعثن كما تستيقظون. Na ngamdjo ubaithiwa hama nde namna mlamuhao. ولتحاسبن بما تعملون. Kisha pvo ngamdjo hisabulwa nizo ikayao ndo mfanyao. والله إلى الجنة أبدا. Ha zilapvo za Mnyezi Mungu, mndru ngudjo enshi mbepvoni daima, أو إلى النار أبدا, hau mndru yaenshi mroni daima. Ngamwesheleyao watukufu, mengoni mwa ze darsa razionesa harumwa mpango unu, ngamwesheleyao mrongozi wa Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yarambia ukaya, فمن ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، ومن خفت موازينه فأمه هاوية. فمن ثقلت موازينه, ye mndru ikayao ze ndjema zahahe zi ngizo zindji, raha ne ze mbi zahahe, فهو في عيشة راضية, ye mndru uwo ngudjo ka harumwa maesha yadjo ka radhi nayo. ومن خفت موازينه, ye mndru ikayao ze ndjema zahahe zirendeha nyangu holiho nde ze mbi zahahe, فأمه هاوية, ye mdzadze udjo mmira usiku uwo Alhawiya. وما أدراك ما هيه, e hudjuwadje namna yahe Alhawiya? Mnyezi Mungu haifasiri hamba ukaya نار حامية, uwo mro udjo upvamba. Mro, ani mro ngudjo pvambwa, no mro uwo yaenshi harumwa uwo, hama nde namna yakao waenshi harumwa le dzayo la mdzadze wahe. Haizo watukufu, riono maslaha leo, holiho nde hadithi ya Mtrume, ne aya ya Qur'ani, reshelezizane mbapvi mengoni mwa ze neema zaho Usilamu. Ngamdjo mwandisizani ka Usilamu. Eka ngaresheleyao ye hadithi ya Jibrilu alayhi salam, wakati yahadja yakahandza yadje yadjuze wo Waislamu ye dini yahawo. Basi mengoni mwa yeze ndrongoo ikao ndo yadjazisa Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, hamuzisa Mtrume swallallahu alayhi wa sallama ukaya, ما الإسلام؟ Iwo Usilamu ndini ya Muhammad? Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamdjibu Jibril, hamwambia ukaya, أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Ndo mndru ushuhudia udzima wa Mwenyezi Mungu, kakapvatsi mndru ya lazimu yaabudiwa ho ulemenguni hunu itso Allah. No mndru ushuhudia ukaya Muhammadi iyo mtrume ya Mwenyezi Mungu. وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان. Izo nde zidjulihanihao hukaya izo nde ze nguzo zaho Usilamu. Basi miongoni mwa ze neema watukufu zaho, eze arkanul Islam, ze nguzo zaho Usilamu, ihikaya rizisomo, ihikaya reshelezizana, ika ngarizambao, al-Islam, iyo swala, iyo zaka, iyo hedji, iyo tumu, ngapvo wandru wakuwona hama, ani iyo midzo, midziro ikao irihwa mwanadamu, ikayao hata ngapvo wandru waonao ukaya mwanadamu, ani harihwa pvwadziro, hane namna ikao ndo ya lazimu yarwao. Naam, idjo mkinishiha uka kweli zo ndziro, he tafsiri ikao baadhwi ya wandru ngwainikao, ukaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harumwa aya yahahe yamba, إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ika ngatufasiri ukaya amana yakovumbulwa inu zinde za ibada, ani harumwa tafsiri ya baadhwi ya wandru, yapvo kweli mwanadamu haka he namna inu. Sha ika ridjo rangalie ngaridjo hundra tsena uka ye hakika yaheze nguzo za kiislamu zinu, inu neema nkuu, holiho nde ze neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yazifanyia mwanadamu, holiho ndo umma wa Mtrume swalawatu Rabbi wa salamu alayhi, ili yamkhafifishe, holiho nde midzo yaheze taabu zahahe. Ye midzo ikayao ngefanyiwao haswatan ne nafsi ya mndru, hama nde namna ikao ndo zaswifulwa ne Qur'an, harumwa ye kiswa ya Mtrume Ibrahima, yamba ukaya, ani, وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء, mimi ntsuonesa undro, na undro wema na uhifadhwifu wahe nafsi yahangu, ha ukaya ye nafsi ye daima yahayo, yotsoka djumwa uamrisha mndru ndrongoo mbi. Watukufu, narangalie ha ndzima ndzima eze nguzo za Usilamu. Inguzo ya handani ya Usilamu, شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. Keza ndrongoo izo, izo ndrongoo ikayao ngelazimu mndru yazikubali ho mwo wahe, hama nde namna razisoma, oharumwa ye ziyo za mwando zahatru, ani ukaya mndru yazikubali ho mwo, mndru yazitamkuwe ho ulime. Naam, eli shahada linu, ho mndru kubali uka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye nde mndru ya lazimu yaabudiwa hayeshi. Ho mndru kubali ukaya Muhammad swallallahu alayhi wa sallama, iyo nde mtrume raerewayo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yapvo iyo nde milango ya undjia, iyo nde zilakile za undjia oharumwa Usilamu. Idhan ye kamba ye Isilamu, ye mndru yatsukubali eze ndrongoo izo. Heni namna yontsi pia izo yafanyao, heni namna yontsi pia izo ikao ndo yambao, sha haina mndru ikao kadja kubali ukaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye nde hayeshi, ye nde mndru ya lazimu yaabudiwa, kadja kubali ukaya Muhammad swallallahu alayhi wa sallama, iyo nde mtrume raerewayo, yarumwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yapvo mwanadamu uka tsi Isilamu, yapvo re swala yahahe, eka nguswali, eka yangufungo, eka kapvatsi mbano ngu yafanyao, eka ngu iwaziwao, idhan, eka manga ngaridjo amba uka iyo nde droit d'adhésion, ani eka mndru ngundjio oharumwa shama sha kiislamu, lazima mndru yakubali izo. Sha ngapvo, ze yabaki yapvo, ze nguzo ze nne izo zitrendwa. Ena rangalie zitrendwa izo, uka kweli iyo neema, holiho nde ze neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yarifanyiazo. Narangalie ha mwando ye swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harishariisha swala. Iswala iyo eka mndru ngwendo yaswali, ngilazimu mndru yatawaze randzi. Basi ngapvo hadithi ya Mtrume swalawatu Rabbi wa salamu alayhi yamba ukaya, إذا توضأ العبد المسلم أو المؤمن, ye hikaya hatawaza ye mtrwana wa Mwenyezi Mungu Isilamu, hau ye mtrwana wa Mwenyezi Mungu mu'min, فغسل وجهه, basi yeka hayeze wo uso wahahe, خرج من وجهه كل خطيئة نظر إليها بعينيه مع الماء. Basi haina mbi, haina ndrongoo zontsi pia, ikao ndo yaziona he matso yahahe, zo udungana ne madji zisi pvontsi wakati ikayao ndo yatawazao. Iyo neema au iyo tsi neema? e matso ya mndru ndapvi, iho mndru akoyambia yangaliye, na iho mndru atsuyambia yangaliye, ani izo zifanya miti. Ezi ndrongoo izo zontsi pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haridjaaliya wo udhu, ili yarisamihi ezembi ririyo nao hasibabu ya wo udhu. Au ma akhir qatra min alma, hau ye le tone la madji la mwiso lilawao harumwa ye madji, wakati mndru ahezo uso, ani ngalidunga nao ne madhambi ya izo ikao ndo mndru yaona. Mtrume haramba uka fa idha ghasala yadaihi, yehikaya mndru hayeze ye mihono yahahe, kharaja min yadaihi, ngawalawao harumwa mihono yahahe iyo mili, kulla khati'atin kana batashatha, ani haina ndrongoo mbi zontsi pia, haina dhambi lontsi pia, yalikomea he mihono iyo, ani ngali sobontsi haudungana ne madji, au ma akhir qatra min alma'i, hau yele tone la mwiso lahe madji lisobontsi oharumwa ye mihono, wakati ikao ndo mndru yatawaza ye mihono. Wa idha ghasala rijlaihi, wakati ikayao ndo yahosa ye mindru yahahe yo mili, kharajat kulla khati'atin, ngawalawao haina kosa lontsi pia. Mashataha rijlahu, mndru yayipuliya ngayo ohenda oharumwa ye makosa yao, ai ma'a alma'i, pvamoja ne madji, au akhir qatri alma'i, hau ye madji ya mwiso yahe mindru wakati ikao ndo mndru yaeza. Hatta, ani yakhruju naqiyan min adh-dhunub, hata mndru ngulao wakati ikao ndo mndru yatawaza, ye madhambi ya mndru yontsi pia ngayalawao yadungana ne madji, ani yapvo mndru katsukana dhambi, hama nde namna Mtrume swallallahu alaihi wasallama yaonesa. Watukufu, ika rangaliya zinu zontsi pia, yapvo raha mndru kadjandjia ho swalani, sha pvo ndapvo mndru yatawaza bahi, ngarionao, ani neema yaho usilamu yaheza mhozini. Narindjie harumwa ye swala. Ika ridjo angalia harumwa ye swala, ngapvo hadithi ya Mtrume swalawatu Rabbi wa salamu alaihi yarambia ukaya, hambie maswahaba watukufu wahahe, ridwanullahi ta'ala alaihim jamia, hawambia uka: أرأيتم لو أن نهرا بباب أحدكم. Inga mmonao watukufu, inge mathalani mdzima oharumwanyu ngapvo mro wa madji wapvira pvo mlango dju hahe. يغسل منه, mndru nguyelo harumwa wo mro wa madji uwo, كل يوم, haina usiku, خمس مرات, kalo ntsanu. هل يبقى من درنه شيء؟ Inga mdhwani ye mwanadamu hadjubaki na nkudi harumwa eziungo zahahe? Emndru uyelo harumwa mro wa madji kado ntsanu haina usiku, mro wa madji wapvira pvo mlango dju hahe. قالوا, ye maswahaba wamwambia: لا يبقى من درنه شيء, ani ye mndru uwo kadjadjubakishiwa ni nkudi itsoka yontsi pia. قال, hamba Mtrume swallallahu alaihi wasallama: فذلك مثل الصلوات الخمس. He namna iyo, yo nde namna heze swala zo ntsanu, يمحو الله بهن الخطايا, Mnyezi Mungu ye uzima heze swala izo zo ntsanu ye makosa ya mndru. Mwanadamu hadjuha pvo tasi haswali asubuhi, haswali ni adhuhuri, haswali ye lanswiri, haswali ye magharibi, haswali ye laisha, ani Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngumzimio ye makosa yahahe yontsi pia ikao ndo yadjiri oharumwa ze nyakati izo. Naam, ngapvo hadithi ya pvili yahusiana ne swala watukufu. Mtrume swallallahu alaihi wasallam harambia harumwa hadithi, harambia ukaya: الصلوات الخمس, eze swala zo ntsanu, والجمعة إلى الجمعة, na djumwa uhundra djumwa, ورمضان إلى رمضان, na Ramadhani uhundra Ramadhani, مكفرات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. Ani, ye makosa yapvira harumwa le pvandza ilo, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ye uyasamihi heze ibada izo, madama mndru harantsi ye makosa ye mahuu. Eze swala zo ntsanu. Idhani yapvo eka uswali ya asubuhi, hudja ngoswali ya dhuhuri, yapvo ye makosa yaho yadjiri randzi wa asubuhi hudja wa dhuhuri, Mnyezi Mungu yasamihi. Hudja ngoswali la aswiri, yadjiri wa dhuhuri hudja wa la aswiri, Mnyezi Mungu yasamihi. Hudja ngoswali magharibi, yapvira pvo aswiri hudja wa magharibi, Mnyezi Mungu yasamihi. Hudja ngoswali la isha, yapvira randzi wa magharibi hudja wa la isha, Mnyezi Mungu yasamihi. Hudja ngoswali asubuhi, yapvira randzi wa la isha hudja wa asubuhi, Mnyezi Mungu yasamihi. Omwisizoni wahe hadithi yamba uka: إذا اجتنبت الكبائر, eka mndru harantsi ye makosa ye mahuu. He namna iyo tsena, ye djumwa, huswali ye djumwa yinu, hata ye djumwa idjao, hwende huswali tsena, ye makosa yahudjiriya baina ye djumwa yinu hata ye djumwa ila, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngusamihi ye makosa yadjiri harumwa le pvandza ilo. رمضان إلى رمضان, rihundru ye bahati rifungu ye Ramadhani yaho mwaha wapvira, Mnyezi Mungu ho utukufu wahe ne shirumbi shahe, harihantsi na muo hata unu mwaha, ridja ngarifungao ye Ramadhani ya unu mwaha, insha Allahu Ta'ala, Mnyezi Mungu ngurisamihi ye makosa yahatru yadjiri pvo harimwa ye Ramadhani yapvira ila hata ye Ramadhani yinu. Tsionesa nonondo nde Ramadhani. Idhan, sha Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukaya, إذا اجتنبت الكبائر, yeka mndru hadjirahule ne madhambi ye mahuu, e madhambi ye mahuu ya ndapvi, iyo darsa nyindrwadji, insha Allahu Ta'ala, ngaridjo zonesa bi idhnillah. Epvo nge karidjandza rangaliye, ngarihundrao ye faida ya ye swala, randzi wo udhu, hata ye swala wiyo, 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 ani irende ya ukaya, mengoni mwa ze sababu za ukaya mwanadamu Isilamu yasamihilwa ye makosa yahahe. Iyo neema nkuu ikao mwanadamu ngilazimu yashukuriye. Tsikandza nitremna ngubu oharumwa hadithi iyo, nambe ukaya ihikaya pvwa dhuhuri. Mndru aswali adhuhuri, mndru ngusamihilwa makosa yahe, randzi wa subuhi hata wa dhuhuri. Hudja ngoswali la aswiri li namna iyo. Ehe, ngeka hudja hutsanganya ze swala izo zontsi pia, ani hudja ngoziswali pvo lensha. Eka hudja hutsanganya ze swala izo zontsi pia ngoswali pvo lensha, iyo khilafu ya wanazioni yadjiri, haukaya montsi ngapvo wamba ukaya, yapvo hupvwa mwaha haku, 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 haukaya ze swala izo zoka ziswaliwa pvo lensha, ze swala izo ngizo na nyakati za lazimu. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Mfano, sisi sontsi pia, sisi ngasi mba hazini. Ehe, wananyasi, eka mndru ilazimu yandje hazini, pvo saa 1, mndru yende hazini pvo saa 2. Harumwa ntsi zilo na sharia, zilo na wandru wazitundao, eka mndru yende hazini pvo saa 2, daima mndru ngwendo hazini pvo saa 2, hau hwende pvo saa 3 na uka ulindo saa 1, hau hwende pvo saa 4 na uka ulindo saa 1, e mndru fanyiwa, tsifanya suku wa dari, tsifanya suku wa pvili, est-ce que patron hadjo urantsi hazini? Wange, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ولله المثل الأعلى, harambia ukaya, إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا, ani eze swala zinu ngizo na nyakati makhsus, na rifanye jitihadi, insha Allah, bi idhnillahi, rikazane, riswali o wakati kao ndo wa lazimu mndru yaswali, raho wakati ujawiri. Ridjo hundra ze faida nyitukufu zilio harumwa za ibada zinu, insha Allah. Watukufu, baada ya swala, ngarendao harumwa e zaka. E zaka zinu mali. Ikao inu ibada mwanadamu ifanyao nkado ndzima oharumwa mwaha. Zaka zinu zo utolwa harumwa dhahabu, zo utolwa harumwa fedha, zo utolwa harumwa mapesa, zo utolwa harumwa mbe, zo utolwa harumwa mbuzi, zo, sha ngapvo ze kiasi zontsi pia, aliye tafsiri, ani o mtsantsa uwo waheza ndrongoo izo, iyo tsi nde darsa yahatru ya leo. Sha e darsa yahatru ya leo ndo honesa ze faida ziparihaniyao harumwa mndru ikayao ngutekelezo eza lazimu oharumwa ze mali zahe. Eka zipvirwa ni mwaha, yo ulazimu mndru yatowe funvu yaho. Le funvu la mali la lazimu litowe, iyo darsa tsena, e mndru towadje zaka, iyo darsa pvoko ngedjo lazimu djo lifanya, insha Allah Ta'ala, sha ndo honesa uka e faida iliyo pvanu yindri. Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, harongoziwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngaridjo onesa faida ndzima ya eza zaka zinu. Ndo mrongozi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamwambia Mtrume, ukaya خذ, renga ya Muhammad, من أموالهم, harumwa ze mali zahawo. E wanu mba, onesa wanu ka ndo wandru watubu. Ka ngapvo wandru ikayao, waka harumwa mashaka yahawo, ne ze taabu zahawo, ne ze ntsapvo zahawo, wakufuru, ani sha wadje watubu, waredjei harumwa Usilamu. Pvanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hamwambia Mtrume ukaya خذ من أموالهم, renga harumwa ze mali zahawo, o wandru wawo, e mali udjo irenga apvo, صدقة, iyo swadaka, صدقة تطهرهم. E swadaka iyo ngedjo watwaharisha ne ze taabu ze madhambi yawo. Ne mbatsu ikao ndo wakanuo, Mwenyezi Mungu ngudjo warahatsa yawalekeze ze nafsi zawo hasibabu yahe e swadaka iyo. وتزكيهم, ngedjo waheza daraja, ze makamu zahawo usoni mwa Mwenyezi Mungu, ani ze swifa zahawo no wema wahawo Mwenyezi Mungu ngudjo ulekeza, hasibabu yahe Ya isa eswadaka inu eka witowa. Ani nde inu riparo uzaka. وصل عليهم. Baada ya yapvo waombele dua ya Muhammad. وصل عليهم. Waombele dua. إن صلاتك. Ba hakika ye dua yahaho. سكن لهم. Iyo rehema hosoni mwao. والله سميع عليم. Na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye mwishizi, ye mdjuzi. Ye mwishizi ho djumwa izo ikao ndo wandru wambao, ye mwishizi twabaan ho djumwa ze dua zahao, عليم, ye mdjuzi wa izo ikao ndo zifanyishihao zontsi pia, rezafanyishiha, rezifanyishihao, rezidjofanyishiha, rezatsufanyishiha, ngezidjofanyishiha, namna zadjofanyishiha, Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ze ndrongoo zontsi pia ngozidjuo. Idhan, yapvo relewa ukaya, ye zaka, تطهرهم, yo utwaharisha mndru ne makosa yahahe, yo ka sababu mndru asamihilwa ye madhambi yahahe. وتزكيهم, yo utwaharisha mndru ye nafsi yahahe, itwaharisha ze mali, itra baraka harumwa ze mali. Idhan, ze ndrongoo izo zontsi pia ngazidjiriwo oharumwa swadaka. Idhan, wanadamu, karitsonesa tsena ili ritsidjo taabiha renge wakati wendji, emtaabu zidjiriwo harumwa wandru watsofanya ze ndrongoo zinu, yo darasa ya saya eka Mnyezi Mungu arihana muo, insha Allahu Ta'ala, ngaridjo zonesa usiku, insha Allah. Na narindjie harumwa ya ibada ya hedji. Ngamwishiliya watukufu ibada ya hedji. Kaya iyo ibada hata sisi wa Komori, ka mndru ngwendo hedji, mndru amba ukaya ngwendo apvanguwe. Ngwendo yapvanguwe ndini, ngwendo apvanguwe makosa yahe. She hedji inu ngiyo na sharuti. Mtrume swallallahu alaihi wasallam harambia harumwa hadith, kweli, ka mndru ngwendo ya hedji, ngwendo apvanguwe makosa yahe, insha Allahu Ta'ala. Mtrume harambia ukaya, من حج, emndru ikao hahedji, ولم يرفث, kadjafanya makosa, ولم يفسق, kadjada mndru, kadjamana na mndru, kadjafanya ndrongoo za umenya ye hedji yahahe, رجع, emndru woye uredjei hohawo, كما ولدته أمه, hama ndo usiku mdzadze hahe yamzaya. Ngaridjuwao sontsi pia ngapvo riwaya nyindji yaonesa ukaya خرج من ذنوبه, emakosa yahahe yo uroha ho zungoni hahe, yeka hashindi hahedji, kadjamana na mndru, kadjadeya mndru, kadjashindana na mndru, kadjawangana na mndru, kadjafanya mbatabu yontsi pia ya mwananya Isilamu, kadjafanya ndrongoo za umenya ye hedji yahe, ani خرج من ذنوبه, ye uroha emakosa yahahe harumwa ye zungo zahahe, كيوم ولدته أمه, hama ndo usiku mdzadze wahahe yamzaya. Sontsi pia ngaridjuwao ukaya Mtrume swallallahu alaihi wasallam harambia ukaya, كل مولود يولد على الفطرة, haina mndru yazalwa, uzalwa, ye uzalwa harumwa ye fitra kiislamu, idhan yapvo haina mwana uzalwa, ngutsuzalwa harumwa ye fitra, ne fitra ndo uka nguzalwa oharumwa Uislamu, idhan yapvo reke mwana wa kiislamu, reke wa mzawa Islamu, reke wa mzawa Naswara, reke wa mzawa Mayahudi, reke wa Mamajusi, haina mwana uzalwa wontsi pia ngutsuzalwa oharumwa ye fitra kiislamu, إلا أن والداه, tsi ndo tsukaya wala wamzaya wa wayili, ani يهودانه, imma ngwamlelao malezi ya kiyahudi, أو ينصرانه, hau wamlele malezi ya kinaswara, أو يمجسانه, hau wamlele malezi ya kimajusi. Amma ika wamrantsi ngudjo baki oharumwa ye fitra, na nde fitra ya kiislamu, he taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idhan, apvo mndru yahedji. Idhan yapvo ka mndru hazimia, hatsaha mali, djuha, hafanya msafara, msafara ikao mle, utsaha mapesa, utsaha na nvu, utsaha na wakati, zandrongoo izo zontsi pia mndru nguzifanyo. Kweli, mndru yende yazime zembi zahahe, Mwenyezi Mungu nadjaaliye ziparihanihe namna iyo, sha wandru na wahedji ndo, mndru atsende hakantsi hadufanya mabangano, mndru akantsi hende hadushindana na wandru, mndru hende hakantsi hadukalia wandru, mndru hende harudi hadufanya na ndrongoo kutso ndizo, babu ngutsomenya zile ikao ndo za kutowa, idhan yapvo kuna uredjei hama nde namna ya hadithi ya Mtrume yahamba, hauka hadithi ya Mtrume yamba ukaya, ani لم يرفث ولم يفسق. Na tsipvendze, na iyo nde heli yahadja oharumwa hadithi, ridja harumwa yetumu. Yetumu, ngamdjwandisa oharumwa eza suna. Tsina hamba zindji, ba ngasi harumwa tumu, na tsina hamba zindji, ngamdjo hamba zindji, insha Allah Ta'ala. Sha ngamtswandisa ze fadhila zilio harumwa ze tumu. Ngapvo hadithi ya Mtrume swalawatu Rabbi wa salamu alayhi, harumwa tumu, ngamwishiliao tumu, tsiyo ipvorwao Ashura. Ashura, iyo nde ntsu ya 10. Yo nde mwezi 10 yaho mwezi wa Muharram. Yo hambwa Ashura. Nde mwezi 10 yaho mwezi wa Muharram. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harambia ukaya, yaani, من صام عاشوراء, ye mndru yafunga usiku uwo, غفر له سنة, Mnyezi Mungu yehumsamihi madhambi ya mwaha. من صام عاشوراء غفر له سنة. Ye mndru yafunga ye ntsihu yinu paro Ashura, mwezi 10 yaho mwezi wa Muharram, Mnyezi Mungu yehumsamihi madhambi ya mwaha. Na iyo nde mbili ya hadisi. She mbili ya mwando yatrende harumwa hadisi iyo, Mtrume hamba ukaya من صام يوم عرفة. Ye mndru yafunga yaumu Arafa. Yaumu Arafa ntsu ndapvi? Iyo nde mwezi 9 yaho mwezi wa Lhedji. Iyo nde mwezi 9 yaho mwezi wa Lhedji. Hauna rirentsi ze tafsiri zontsi pia. Yo kayi namna iyo, yaumu Arafa, uwo ndo usiku Waislamu walio pvo bangweni Arafa wahedji uwo. Yaumu Arafa, uwo ndo usiku Waislamu waundjilia nao pvo bangweni Arafa ili wahedji. Basi, inu tumu inu, inu ngefungwao no wandru ikao kwadjahundra bahati ya hwenda pvo bangweni hao. Wabaki ho midjini hao. Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba من صام يوم عرفة, ye mndru yafungao usiku unu wa Arafa, غفر له سنة أمامه. Mnyezi Mungu yehumsamihi mwaha ulo usoni mwahe, وسنة خلفه, na mwaha wa mbiriya. Idhan, yapvo mndru ngusamilwa maha mili. Mndru ngusamilwa mwaha wa mndru ya ukabili u, mndru ngusamilwa tsena no mwaha mndru ikao ndo rakanuo. Idhan ndo mwaha uliyo kabla yaho yaumu Arafa, no mwaha uliyo baada ya yaumu Arafa. Idhan iyo maha mili, yo ndize faida, yaani, ngaliya mndru yafunga tumu ya siku ndzima, yasamilwa hao maha mili. Iyo neema watukufu, ilazimu ntsihu hama nda izo mndru adweshelea. Ika ngapvo ntsihu, oharumwa ye tarehi yahatru, sisi mndru adjuwa uka ze ntsihu izo zayidja, lazima mndru adwezeshelea, yapvo nane ze ntsihu zinu, ntsihu zaka ulazimu, mndru yazidiwaze, insha Allahu Taala, na Mnyezi Mungu ngudjo risaidia, ritsidjo diwaza ze ntsihu zinu, yardia risaidiye, ridjofunga ze ntsihu zinu, insha Allahu Taala, biidhnillahi, hau yaripve ze nafasi, insha Allahu Taala, ya wenda harumwa ye hedji, wakati uwo, ngaridjoka harumwa hedji, ngaridjo hundra ze faida za vumbulwa harumwa hedji, harumwa ye hadithi, raisoma pvanu, insha Allahu Taala. Ridja harumwa ye Ramadhani. Ye Ramadhani, Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harambia uka من صام رمضان إيمانا واحتسابا, ye mndru ikayao hafungu o mwezi wa Ramadhani, ha uamini Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala ne ntsihu ya kiyama, ha utarajia eze thawabu zahe ze ibada yafanyao izo hosoni mwa Mnyezi Mungu, yaani, غفر له ما تقدم من ذنبه, Mnyezi Mungu ngudjo msamihi makosa yahe yatrende, yaani, yontsi pia. She namna ikao harambia uka من قام رمضان إيمانا واحتسابا, ye mndru yahima ye masihu ya Ramadhani, ha huswali swala vumbulwa pvanu, kiyamu yaka vumbulwa pvanu, inde ndo uswali swala ya taraweha, yaani ye mndru yaswali ye taraweha o mwezi wa Ramadhani ha imani na ura Mnyezi Mungu, na imani ya Mnyezi Mungu ne ntsihu ya kiyama, na utarajia ze thawabu zahe usoni mwa Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu ngudjo msamihi ye makosa yahahe, insha Allahu Taala. Watukufu, ngarombo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala yarisaidiye, rishinde rifunge Ramadhani. Mnyezi Mungu yarisaidiye, rishinde rihime ye masihu ha uabudiya Mnyezi Mungu. Mnyezi Mungu yarisaidiye, rike na windji wa usoma ye Qur'an. Mnyezi Mungu yarisaidiye, rihifadhwi ziungo zahatru, rihifadhwi ne matso yahatru, rihifadhwi ne ze ndimi zahatru, ha uhifadhwi ye ibada nyi tukufu ya Ramadhani, ikao ndo rifanyao. Mnyezi Mungu yarisaidiye, rike windji wa usoma ye Qur'ani. Mnyezi Mungu yaridjaanliye, rike miongoni mwa wandru ikao ndo wadjo ndjia mbepvoni, ha hupvira oharumwa ye Babu Rayyan, insha Allahu Taala, ne zabaki ika Mnyezi Mungu harihana muo, hadjaanliye ze umuri zahatru zibaki mbali, insha Allahu Taala, ngarombo Mungu yarisaidiye, rizitekeleze. Mnyezi Mungu ngudjo djaanliya rike miongoni mwa wandru mbepvoni. Mnyezi Mungu yadjaanliye rike miongoni mwa wandru ikao ndo wadjo wahuri oharumwa mwezi unu, rasi, ro warizaya, re mafundi wahatru, re mashekhe wahatru. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم والعفو منكم وجزاكم الله خيرا.